Keterubah aku meri selamat datai tabi basa ngagai semua bala kita ti bisi begulai enggau aku ba ruai rumah panjai kitai ke sekali tu. Nama berita kita semua? Aku semampai ngarapka semua bala kitai gerai nyamai lantang senang lalu semampai nyaga diri empu ari penyakit ti balat ngerampi diatu iya nya covid 19. Eh ke balat amai deh dinga aku diatu eh nya variant delta anda nak bejaga kita au. Pia mega ngagai kita ti baru datai begulai enggau kami ba ruai rumah panjai tu aku ngelalu ke kita datai uhh datai wai datai niki uhh duduk ba ruai kitai laban rumah panjai kitai tu enda kala dientak ke rembak pagar api. Rumah panjai kitai tu mega Enda kala ditantaika menira penti pemali. Enti kita udah datai, minta kitai sama subscribe lalu share link jerita tu ke tanda sukung lalu bebagi ke jerita tu ngagai bala bukai awakka mayuh agi kitai nampung lalu begulai ninga ke sekeda jerita ti ditusi aku tauka jerita ti ditusi Tuai Thomas Tegulaka iya nya pengingat tuai. Sekali tu aku mai kita ninga ke siti jerita, jerita ari menua Rome. Nemu kita menua Rome ba Itali dia neh. Jerita tu ditusi aku sekali tu ngenang jerita ti nyelai ba menua bukai. Enti ba menua kitai, kitai suah amat ninga jerita Aki ini kitai dulu kelia tauka disebut kitai di dalam ensera. Iya nya jerita orang di langit din tauka jerita orang Panggau tauka jerita bunsu antu busu jelu ti ulih malik diri begulai tauka jadi enggau kitai mensia sampai sida iya tadi bisi anak bisi telesak sampai ke sehari tu. Munyi ke nyelai, tang utai nya amat-amat nyadi. Ambika ke chunto baka ba jerita Bujang Lembau tauka jerita Empari Tempan Besi. Ba jerita Bujang Lembau dia kitai ninga Bunsu Remaung ulih jadi begulai enggau kitai mensia. Pia mega ba jerita Empari Tempan Besi. Kati ba jerita menua bukai deh, bisi ke enda utai tu? Tau nyadi baka ngi kitai. Ngi kitai selalu kitai ninga jerita orang Panggau Libau ti datai nulung kitai. Pia mega kitai bisi jerita orang di langit din baka jerita sida Aki Sengalang Burung. Nyelai jerita tu. Enti iya nyadi kemaya hari tu. Tang utai tu nyadi dulu suba. Munyi ke sebut ke tadi aku ka mai kitai ninga ke siti jerita ti dikirum ka unggal Baling. Jalai cerita iya lebih kurang sama baka cerita Bujang Lembau tauka jerita Empari Tempan Besi tauka jerita Lansam Ngejulan ti ditulung Bunsu Antu Bunsu Jelu. Pia mega ba menua bukai sida iya. Nang sigi bisi jerita ari aki ini kelia suba ngi sida iya. Cerita iya lebih kurang sama baka ngi kitai tu ga. Ba ujung jerita tu kitai ka ninga mekeni ka penumbuh menua Rome ti chukup kering maya nya sampai ke ditemu dikelala kitai sampai ke sehari tu. Baka ni asal penatai nama menua Rome tu? Iya nya ti datai ari Bunsu Antu Busu Petara ti datai ari langit nyin nganyung anak ke menua sida iya maya nya suba lalu ngujungka nyadi meh siti cherita ti chukup manah didinga aku. Au aram kitai sama ninga iya diatu. Iya nya. Jerita penumbuh menua Rome di Itali din ba menua orang putih ha. Jerita menua Rome tu iya nya ngenang enggau lenak agi pasal semengat Petara. Petara ari langit din ti beguang enggau anak mensia kitai di dunya tu lalu ngadaka anak lelaki. Orang putih mega sebedau sida iya masuk Kristian ha. Sida iya endang sigi bisi adat miring. Endur sida iya ngenjukka piring sida iya ke dikumbai sida iya altar tauka teresang panggau ku jaku kitai Iban. Dalam sera, orang putih sigi selalu sida iya bekenangka bunsu bintang di langit din ti nyadi petara sida iya. Baka kitai Iban mega. Keba nama bintang ba solar system ke bisi diatu di langit din mayuh ngambi nama bunsu bintang orang putih ek dulu-dulu kelia, pia ku iya. Nyadi dalam sejarah menua Rom ke diatu, iya nya lebih kurang 500 taun sebedau Tuhan Jesus ada. Dia diku jerita bisi siku indu ke benama Rhea Silvia. Ria Sylvia tu bemimpi dikandungka semengat Mar tauka disebut orang Mareh tauka dikumbai Bunsu Bintang Mar ti diau lelegit di langit din lalu beranakka anak lelaki dua iku ti besapit. Nyadi ba pengingat tuai orang putih kelia Bunsu Bintang Mar tu siku ari bunsu antu ti kering, sikar sereta berani. Iya nyadi ketuai perang bunsu antu ti diau di langit atas din. Iya mega nguasa pengawa betanam betupi enda nyalah-nyalah baka penau pemerani pengering Sengalang Burung ti selalu didinga kitai di dalam ensera Iban. Nitihka ensera orang putih, Jupiter seduai Juno beranakka Mar, Vulcan, Minerva, Hercules, Bellona, Apollo, Diana enggau Bacchus. Nya sida menyadi. Orang putih kelia selalu begawaika Mar dalam bulan tiga ti dikumbai Mars ngambi nama Bunsu Bintang Mar. Lalu ba menua Itali dulu kelia ku jerita bisi deh siku raja iya ke benama Numitor. Iya bisi anak siku ti benama Rhea Silvia enggau menyadi lelaki iya iya ke benama Amulus. Reti nya tadi Numitor tu bisi menyadi biak agi iya ke nama Amulus lalu iya bisi siku anak ke benama Rhea Silvia. Reti nya tadi Amulus tu aya Rhea Silvia, pia ku iya. Sebedau Rhea Silvia tu beranak ka anak mit ti besapit nya, iya endang sigi nadai begulai enggau lelaki bukai ku jerita. Endang sigi agi dara bungas Rhea Silvia tu. Kebuah pia laban aya iya Amulus tu endang sigi ngurung iya ba istana. Tak enda ngasuh iya betemu begulai enggau lelaki bukai. Aya iya Amulus tu takut Rhea Silvia tu beranak enti begulai enggau lelaki bukai. Lalu enti iya beranak, anak iya nya ila Ku ati Amulus tu tadi, tau mansang besai lalu ngalahka perintah iya. Endang sigi udah bisi jai ati iya ngagai anak menyadi iya nya tadi. Laban sebedau nya Amulus tu endang sigi udah ngalahka perintah apai Rhea Silvia, iya ke benama Nimuter nya tadi, iya ke nyadi raja ba menua Alba Longa ba menua Itali dulu menya. Reti nya. Perintah apai Rhea Silvia tu tadi ke benama Nimuto tu tadi dialahka aya iya empu. Nya kebuah iya sigi mati-mati enda ngasuh Rhea Silvia tu belaki ngaika anak Rhea Silvia tu tadi nyu ngalahka perintah iya, pia ku iya. Nyadi sebedau nya lebuh iya ngalahka perintah Nimuto, Dia deh Amulus tu tadi munuh menyadi iya empu. Iya ke benama Raja Nimuter tu. Udah iya munuh menyadi iya Nimuter, Amulus lalu nyiri kediri nyadi raja di menua nya. Meh nya. Taja pia, iya enda ga munuh Ria Silvia tu tadi iya nya anak Raja Nimuter. Ketegal anak mit dua iku, ti diadaka Ria Silvia ti dikandungka iya enggau Bunsu Bintang Mar. Dia deh ku jerita Raja Amulus tu takut amat iya. Takut ka anak mit dua iku nya tadi laban enti iya besai seduai iya tau kering sereta berani baka Bunsu Bintang Mar ti tau ngalahka perintah iya dudi hari ila. Ari nya Raja Amulus lalu ngasuh bala sedadu dua iku ke benama Dan seduai iya Ken nganjung anak mit dua iku nya ke kampung puang kin lalu munuh seduai iya din. Lalu muai seduai nya tadi ke Sungai Tiber ti enda jauh ari bandar Rome ke diatu. Kasih amat ah anak mit dua iku nya tadi. Nyadi Ria Silvia laban ke indu iya nadai daya laban aya iya nya tadi. Iya nya Raja Amulus chukup jai munuh anak iya enggai meda anak iya nya besai dudi hari ila. Nama deh ku cherita dia deh sedadu dua iku nya iya ke benama Dan seduai iya Ken tu tadi lalu nitihka perintah raja lalu ngambi anak Ria Sylvia tu tadi lalu dibai seduai iya ke kampung kin. Nama deh bendar meh Ria Sylvia tu nyabak. Tang meh, kati ku enggau. Iya ga indu nadai daya tak nyerahka anak nya pia aja meh. Ketegal aya ai nya chukup jai, chukup bingking. Endang sigi bisi ati kepapas ngaika anak ai nya besai dudi hari ila lalu ngalahka iya deh. Udah nya seduai iya pan lalu mai anak mit nya. Sedadu dih ku iya tadi. Taja pia, ku jerita, seduai enda berani munuh anak mit nya laban seduai iya takutka Bunsu Bintang Mar bebalas lalu munuh seduai iya. Laban seduai iya sigi nemu anak mit nya tadi nya sigi anak Bunsu Bintang Mar. Agi ga anak mit dua iku nya tak baka ke gaga. Au, dibai seduai ke kampung kin. Anak mit dua iku nya tak seruran richah begagai enggau pangan diri lebuh ke danjung Den seduai kin ke kampung kin. Ari nya Den seduai kin berasai iran ati seduai iya. Laban ngelama tu anak mit ke maya nya nan sigi nyabak aja-aja. Lebih agi enti bai di kampung kin ngelaban chelap, ngelaban miang, nengah babas tauka ditutui enda utai. Tang meh anak mit dua iku nya tak gerai nadai nama-nama ku jerita. Nadai dempa indu utai sereta tak enda baka ke chelap seduai iya. Sedadu dua iku nya tadi iya nya Deng seduai Ken siku merap siku, siku merap siku ga anak mit nya tadi laban dua iku nya besapit. Tang enda mukai-mukai ku jerita deh. Lebuh seduai ke bejalai nengah kampung nya kin dia seduai tak tekenyit. Nemu nama kebuah seduai tekenyit? Seduai iya tak tekenyit nyu ninga nyawa orang bejaku didinga seduai iya. Palik-palik seduai iya nadai ga meda orang tang nyawa ke bejaku nya tadi ingar amat nyarih sereta terang amat didinga seduai iya di kampung puang din. Ari nya seduai iya lalu ninga orang nya bejaku munyi tu, Oh Den seduai Ken. Anang seduai munuh anak mit dua iko nya. Enti kita sebilik ngai parai magang-magang dudi hari ila. Leka ke seduai aja anak mit dua iko nya ba bandir kayu nyin. Berimbai enggau lubang batu semak dia. Dia ne seduai dik ngengkah ke anak mit nya. Udah seduai dek ngengkah ke anak mit nya dia lagi. Dia seduai deka meda siku bedus datai ngagai seduai di. Bedus nya legi lalu dibunuh seduai kena seduai ngulihka darah awakka seduai ulih madahka udah munuh anak mit dua iku nya ngena gansai. Madahka diri udah nempalungka bangkai dua iku anak mit nya ke sungai kin. Pia ku jaku orang nya tadi didinga seduai iya. Mua nadai dipeda tang nyawa chukup nyadi samai didinga Dan seduai iya Ken maya nya. Nyawa ke didinga seduai nya tadi enda sigi datai ari langit nyin. Tang meh, mua enda sigi nadai dipeda seduai iya. Udah ambis orang nya bejaku, seduai iya lalu bepalik pangan diri. Nyau temati kutu seduai iya, kesal ati sereta takut ninga nyawa orang nya bejaku didinga seduai iya tadi. Au lama seduai iya berunding. Nyu duduk dulu seduai iya. Enda nemu nama utai patut digaga maya nya. Nyau ke lama-lama seduai iya berunding, dia seduai iya lalu mutuska penemu seduai iya nitihka jaku iya ke didinga seduai nya tadi. Dia seduai iya lalu ninggalka anak mit dua iku nya tadi ba pun bandir kayu. Ti berimbai enggau batu ba siti lubang, lubang gua ti mit dipeda seduai sigi amai bisi dia. Lama seduai meratika anak mit nya, dengkah ke seduai iya bebanir kayu nya. Anak mit dua iku nya tak dileka ke seduai iya pia aja baka utai sengapa. Enda nemu enggau nya deh. Laban nitihka utai ke didinga seduai nya tadi, nyawa orang ke madah ngagai seduai iya deh. Taja pen seduai iya ngengkahka anak mit nya ba bandir kayu nya, tang anak mit dua iku nya baka ke gaga nadai mimit nyabak, nadai takut, nadai irau. Gaga pungka anak mit dua iku nya dipeda seduai iya. Chukup alit ati Dan seduai iya Ken tu tadi. Meda ulah anak mit nya tadi baka nya. Pemua seduai meratika anak mit dua iku nya, dia seduai iya pan lalu mulai kediri. Tang ati seduai iya endang bisi pengirau. Alit amat ati seduai kati anak mit dua iku nya tadi tak nadai nyabak sekali-kali. Tak gaga pungka ketawa ditinggal ke seduai iya dia. Benung din seduai iya kin. Deka mutar kediri ninggal ka anak mit dua iku nya. Dia deh enda mukai-mukai, seduai iya tak lalu tepeda ka siku bedus. Siku aja tak bejalai junuk-junuk mansang ngagai seduai iya kia. Nama deh meda baka nya, dia deh den seduai iya kin lalu belindung seduai iya ba pun kayu siti ngipa bedus nya ke datang mansang ngagai seduai iya kia. Iya mekira nyu semak bedus nya datai semak seduai dia. Dia deh seduai lalu nikau ke gansai ngagai bedus nya tadi. Nama deh gansai Dan pan betul-betul kena rusuk bedus nya tadi. Lalu gansai Ken lalu kena rekung bedus nya. Sama kena ditikau ke seduai gansai nya tadi. Dan seduai Ken lalu begeguai. Ngambi gansai nya, seduai iya lalu malut tubuh diri enggau darah bedus nya tadi ke udah mati nya. Bangkai bedus nya tadi ku jerita lalu ditumbakka seduai iya. Enggai ku orang meda lalu nemu pengawa seduai iya ti ngemulaka Raja Amulus ti enda nyadi munuh anak mit dua iku nya, pia ku iya. Udah seduai numbakka bangkai bedus nya, Lalu ngunsut tubuh seduai ngena darah bedus nya tadi. Seduai apan lalu mulai kediri ngagai istana hakim. Berasai kesal ti seduai taja pan seduai iya bisi andal mimit. Ati seduai bisi kesal ketegal seduai takut ke ditemu orang ngemula ke raja, Raja Amulus ti madah kediri udah munuh anak mit dua iku nya. Taja pia, dalam ati seduai anak sai bisi pengandal mimit laban ti enda nyadi munuh anak mit dua iku nya. Lalu, udah tu ulih ke runding, udah bisi darah bedus. Nyadi ke tanda seduai iya amat udah munuh anak mit dua iku nya. Nyau ke lama-lama seduai iya bejalai, dia deh ko jerita seduai iya pan lalu datai ga ba istana din. Datai ba istana seduai lalu betemu enggau Raja Amulus. Lalu madahka berita pasal seduai iya udah munuh anak mit dua iku nya. Ninga berita nya nama deh gaga meh Raja Amulus tu tadi laban disangka iya anak mit dua iku nya tadi ne sigi amai-amai udah mati dibunuh sedadu iya dua iku nya iya nya Den seduai iya Ken. Den seduai Ken mega madahka Raja Amulus Bangkai anak mit dua iku nya tadi udah ditempalung ke seduai, ditikau ke seduai iya ngagai Sungai Tiber. Pia ku seduai iya bejaku ngemula ke Raja Amulus nya tadi. Seduai iya mega lalu nunjuk ke darah kambin iya ke bisi agi lekat ba gansai seduai iya. Ke tanda seduai iya sigi amai-amai udah munuh anak mit dua iku nya. Lama deh pechaya meh Raja Amulus ninga jerita dua iku nya tadi. Laban raja pan meda gansai nyu ambis darah tubuh seduai iya pan nyu ambis ga dibalut darah. Ninga jaku ari dua iku sedadu iya nya tadi dia deh Raja Amulus tu nyau lekai-lekai iya ketawa ku jerita chukup gaga iya. Laban sedadu iya nya tadi udah bejalaika pengawa nitihka diasuh iya. Pia mega iya enda sigi nemu nadai utai ti ngasuh iya irau ati agi. Nadai orang dikenangi ke iya tau ngalah nganti perintah iya dudi hari ila, pia ku iya. Nyadi pulai kitai ngagai jerita anak mit dua iku din ke ditinggal ba kampung nya tadi. Ba kampung din dia deh anak mit dua iku nya lalu diidupka sereta dijaga ditusuka siku bunsu uduk. Bisi bunsu uduk ga nulung anak mit dua iku nya tadi. Laban ne sigi anak antu deh. Laban ku jerita sepengudah Den seduai Ken mulai kediri dia deh bunsu bintang mar ari langit nyin datai lalu bejaku enggau bunsu uduk ti bisi di menua nya minta tulung iya nyaga anak mit dua iku nya ti dilekaka Den seduai Ken ba bandir kayu nya tadi. Nama deh udah ninga jaku ari Bunsu Bintang Mar dia deh Bunsu uduk nya tadi lalu mansang ngagai anak mit dua iku nya. Lalu berengkah ari nya meh anak mit dua iku nya lalu dijaga Bunsu Uduk. Bunsu Uduk nya tadi ukai semina nyaga anak mit dua iku nya tang meh lalu nusuka anak mit dua iku nya ko jerita. Nama deh lama kelama dia deh anak mit dua iku nya nyu majak besai sebesai ko jerita sampai ke seduai iya nyau tau ngerayap. Laban ke anak antu. Bisi ke orang nyaga neh ngenti anak kitai mensia. Iya ga menua orang nya chelap lebih agi malam hari diri nya tau idup. Enda ibuh da menua orang putih din. Di menua kitai ditu pan pama ga penyelap ngenti malam hari deh. Nya tadi meh laban ke sigi anak antu deh. Bisi ke orang nyaga iya. Nyadi ba menua siti ti enda jauh ari istana Raja Amulus tu. Bisi deh siku orang ti benama Faustulus nama iya. Iya tu kereja nupi bedus, ku jerita. Ladang bedus Faustulus tu enda ga tentu besai bisi ga iya ngibun bedus kira seratus iku. Kena iya nyaga bedus ari ke dikachau jelu babas, dia deh Faustulus seduai bini iya bisi nupi. Empat iku uduk, ku jerita, ti diberi seduai nama Lai, Lunyeh, Kilu enggau Kilai. Empat iku uduk ai nya tadi. Lai seduai Lunyeh tu indu, Kilu enggau Kilai tu laki. Iya nan sigi selalu amat neh mai empat iku uduk ai nya tadi maya iya bejalai sebelah babas tauka maya iya bejalai ngelingi kebun. Nyaga bedus iya nya tadi. Lalu Fortulus bisi bini iya ke benama Akalarintia. Nyadi seduai tu tadi nadai bisi anak ku jerita taja pan seduai iya udah lama jadi melaki bini. Bisi di sekali ku jerita lebuh Fortulus tu ngabas bedus iya di kebun din. Dia ada siku bedus tak enda ditemu iya. Lenyau menya kini nadai deh peda iya. Puas iya ngiga. Ari nya Fortulus lalu ngiga bedus iya ke lenyau iya nya tadi. Iya nyidi bekau bedus nya ngiga iya kia ngiga iya kia nadai ga temu. Nya ke puas Fortulus tu rigau-rigau ngiga bedus iya ke lenyau ngiga ba endur nya. Dia iya lalu merening tak bisi bekau kaki bedus dipeda iya nya tadi. Diperati ke iya amai-amai, dia deh bekau kaki bedus nya tadi tak baka ke bejalai ke kampung kin. Ei, kitu tunga bedus aku tu rari. Patut nadai temu. Pia ku Rening Fortulus tu tadi bejaku kediri berandau nengali. Nama dah andal ati tudah Fortulus tu tadi. Udah nya iya lalu berumban-rumban nitihka bekau bedus ke kampung kin nyidi bekau bedus iya nya tadi. Iya ke nyidi bekau bedus nya tadi enda sigi begulai enggau empat iku uduk iya nya tadi semampai nitih begulai enggau iya. Nyau ke lama-lama udah iya nitihka bekau bedus nya ku jerita dia tak irau man ati iya meda iku uduk iya tak kuit-kuit. Baka ke bisi utai dipadah. Uduk iya ke benama Lai seduai Lunyah nya tadi nadai dia semina kilu seduai kilai aja ke bisi dipeda Fortulus nya dia. Dia da Fortulus lalu ngangau ke Lai seduai Lunyah laban ke nadai dia. Kangau ke iya Lai seduai Lunyah nadai ga datai uduk dua iku nya. Tak semina kilu seduai kilai aja. Bisi dipeda iya bejalai kin kitu, bejalai kin kitu. Seduai ke bejalai ke babas nya lalu pulai baru ga ngagai Fortulus kia. Meda utai baka nya, dia Fortulus lalu nitihka kilu mansang ke dalam babas kin. Laban uduk nya baka ke bisi utai padah au ke babas kin. Kira ke bisi sebatang insap, ko jerita. Endur iya nitih ke kilu, dia iya lalu tepeda ke uduk iya ke dua iku nya tadi ke nadai dipeda iya dulu nya tadi. Iya nya Lai seduai iya Lunyah. Tak tekenyit amat iya meda Lai seduai iya Lunyah tu tadi tak duduk. Duduk ngemataka dua iku anak mit. Tak benung ningkap manah amat dipeda iya. Nya ke ditunga uduk ai dua iku nya tadi. Patut nya nadai temu iya ari tadi. Pia ku ati Fortulus tu tadi. Meda utai baka nya nyelai amat. Dia deh Fortulus lalu berumban-rumban ku jerita. Bejalai ngansak ngagai anak mit ke dua iku nya ke ditunga uduk ai nya tadi. Datai iya dia tenda chechamang ku jerita. Dia deh Fortulus tu tadi. Lalu nyanduh lalu merap anak mit dua iko nya. Anak mit dua iko nya pan baka ke nemu ga tak diau diri lebuh ke disanduh Fortulus tu tadi. Nama agi lalu berumban-rumban meh Fortulus tu tadi andal ati chukup gaga iya meda anak mit dua iko nya tadi lalu dibai iya pulai ke rumah kin. Fortulus ke pun cherita tu tadi. Ke bendar ngiga bedus nya enda ibuh ke bedus iya. Kapa iya ngiga bedus nya pia ku ati iya. Tu aku nyu bulih anak mit dua iku. Nadai utai enda ngenguntung-nguntung nya aku tu sehari tu. Pia ku jaku Fortulus tu. Au ni enda gaga deh. Enti kitai gaga mene pia. Iya ga anak mit nya tadi manah amai gamal. Iya ga ganggam. Iya ga laki kedua-dua. Datai di rumah dian dia iya lalu berumban-rumban madah ke bini iya. Oh wai kita dulu ni wai peda ditu. Manah amat utai dibai aku tu. Pia ku iya bejaku enggau bini iya tadi. Ninga munyi nya dia dia akal ari entia lalu begeguai tudah nya tadi meda utai ku laki iya nya tadi. Amat. Tak dua iku anak mit tan naka pemanah-manah utai. Dipeda iya dibai laki iya ari kampung nya tadi. Naka meh pengaga-ngaga seduai iya sekali nya. Laban seduai iya ke nadai anak lalu baka ke bulih anak diberi orang ditemu di kampung din. Au, sapa enda gaga. Bini Fortulus iya nya akal ari entia. Lalu meri anak mit nya mandi. Udah diberi iya mandi lalu dipasuk ke gari lalu digaga ke iya tusu. Kekadang lalu ditusu ke iya ga anak mit dua iku nya ku cherita. Tang utang ke nyelai deh. Dia deh aka tu tadi nyau ngasai ke tusu iya nyu bisi ai. Naka pemayuh-mayuh ai tusu nya tadi tak ngenyit bisi ai. Au kitai sama nemu enti indu nya tadi enda beranak dini nya bisi ai tusu dah. Tang utai ke nyelai ditu aka tu tadi nyau bisi ai tusu iya nyau baka orang ke baru udah beranak. Nama deh nyu nusu ba iya meh anak mit dua iku nya ko jerita. Aka lalu madahka laki iya madahka tusu iya nyau bisi ai nyau baka indu bukai. Ke baru udah beranak, pia ku iya bejaku enggau laki nya tadi. Kira bisi tiga hari udah anak mit nya diibun seduai iya melaki bini, dia deh ku jerita Fortulus tak bisi mimpi iya lebuh iya tinduk malam siti. Nyadi Fortulus tu tadi asai ke terebai ke langit kin lalu udah iya datai ba tengah langit ba remang din, Dia iya lalu tepedaka laki siku tak kering sereta besai amat gamal. Tang ngena ngepan dipeda iya. Baka orang ke mansang deka ngayau deh lelaki nya. Jari iya sepiak megai terabai lalu jari sepiak dipeda iya megai duku ilang. Dalam mimpi lebuh iya ke betemu enggau lelaki ti kering sereta besai. Dia da petulus tu tadi bisi ke tetakut iya dalam mimpi iya. Tang sebedau petulus takut lalu ka rari dia da laki nya tadi lalu bejaku enggau iya. Ku lelaki da peda iya di dalam mimpi nya bejaku munyi tu. Oh ni dek petulus anang dek takut ke aku. Enda aku ngachau dek. Uji kitu ke dek. Pia ku orang nya bejaku dalam mimpi ngasuh Fortulus mansang semak agi ngagai iya. Udah nya Fortulus lalu mansang ga semak ngagai lelaki ti kering besai sereta ganggam nya tadi. Udah nya lelaki nya pan lalu bejaku baru. Ku iya, Nyadi anak dua iku ke ditemu nuan ba kampung nya, nya nang sigi anak aku. Anak nya diibun nuan badas-badas. Nama seduai iya diberi nuan Remus, iya ke bisi tai lalat ba tandan baung. Siku ti bisi tai lalat ba semak mata nya tadi lalu diberi nuan nama Romulus. Romulus tu biak agi ari Remus lalu anak mit dua iku tu ila Fortulus seduai deka kering, sikar sereta berani sereta tau serang baka Hercules. Dudi hari ila anak mit dua iku tu deka nyadi raja menua kita jeman ila. Pia ku orang nya bejaku dalam mimpi bejaku enggau Fortulus nya tadi. Tak bedau sempat nyaut Fortulus dalam mimpi iya nanya ke sapa orang nya enggau penatai iya. Dia dia lalu tedani laban ti kena kesuah angin lebuh maya orang nya tadi ngejuk kediri enchanang merejuk ngagai kebun langit kin. Ne. Lalu nadai peda iya agi meh nya. Iya pan lalu tedani ka. Iya bala peninga, aku meda jam kitai pan udah chukup ga, au lebih 30 minit. Kitai sama enda nemu sapa enda orang ke diambi Fortulus nya dalam mimpi. Nama enda penyadi ngagai anak mit dua iku nya. Ulih ke enda seduai tu tadi bebalaska pemati aki sida iya. Eh ke benama Raja Nimuta ke dibunuh Raja Amulus. Ulih kena kini anak mit dua iku nya tadi betemu enggau indai amai eh ke ngadaka seduai iya, iya nya Ria Silvia. Enti meh penatai jerita tu ba tusun ti kedua kitai deka nemu nama penyadi ngagai Remus seduai iya Romulus tu. Nya aja ari aku Malala betemu baru kitai ba tusun ti kedua ba jerita penumbuh Bandar Rom di Itali din. Nya aja bye bye.